Morduk, lo vedi quel sole? Sì Prima o poi andremo alla scoperta dello spazio! Yeee Salve a tutti ragazzi Benvenuti nella seconda puntata Di questa bellissima serie Ai Febba Grebirt Yeee Ammazza, Isingar invece sta con una saltappata e non risponde Allora No, sarei proprio andato? No eccolo, allora Oggi, oggi, oggi cosa facciamo? Cioè eravamo lasciati qua dentro Qua dentro, vi piace qua dentro? Eravamo rimasti in una palude circondata dai mostri Guardatevi intorno ragazzi C'è un ragno cattivo Io vedo un ragnone Comunque ragazzi, ho messo qui in questa chest Una barca per uno Prendetene una E mangiatela, no No, per adesso lasciatela lì, io non c'ho spazio Come non c'è spazio? Che sei questa roba che ci metto? Butta un fiore, butta un fiorellino No, vi metto un po' di roba nella chest No, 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 fanno prima Andiamo direttamente Andiamo direttamente all'esplorazione Andiamo via Sì, sì Sì, facciamo rimanere male la gente Dai, dai Pensavano che facevamo la casa Invece andiamo all'esplorazione Sì Ma pure io volevo una casa Ecco, vedi come siamo bravi Abbiamo fatto rimanere male qui in first Hashtag Ok, allora metto la mia barchetta nell'acqua Quella parte da sola, capito? Prima io Dai Dai Come vuoi partire? La Lucia, non ce l'abbiamo Guarda, Emo va dentro al costo Gli si rompe la barca Come mi si rompe la barca? Guardala, guardala No, no, no Sì, eccole, eccole, va a sbatte Eccole, sbatte Ma si rompe No, non sbatte, non sbatte Ha rotto, ha rotto, ha rotto già qualcosa Ho visto rompesse qualcosa a distanza Ma dai, brigatemi Mi ha rotto una foglia, su Chi è che c'è la musichetta di Minecraft L'ho sentita, l'ho sentita No, no, non ce l'ho Io ce l'ho È un problema Se l'ha sentita prima Ottiva ragazzi No, mi saluta la barca C'è una mia ragione Morduk Non pensavo si rompe la mia Adesso vai a piedi No, qui, vedi qui, guardami Comunque, che cos'è quell'albero? Ma se sta per rompere pure a me Eh? Chi è quell'albero? Oddio Non hai preso la barchetta? Ma proviamo qui ragazzi Ah, zombie mimena Ahia Ma hanno rotto la barchetta i zombie Il dan muore Il dan muore E fammi arrivare dentro Ma perché non c'è la spada? Ho finito la spada Andiamo ad aiutare Il dan è morto Il dan è morto No, sono morto pure io tra un po' Ah Io sono rinunciato da qui No, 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 no Io no, io no L'ha ucciso, l'ha ucciso Ok Tu lascia stare in pace Mi ha salvato la vita ragazzi Ci ha salvato la vita ragazzi Sentite i paroloni Ma davvero? Ma l'ha morito tutti Vaffanculo Ecco appunto Un creeper Ecco Schioppa dei creeper No, non lo posso dire Ecco qua Ecco Sentite scoppiare Era il segno Cioè Il nostro viaggio è stato talmente corto con la barca Pensavo più la cosa tipo epica con un epic montage Sì Invece abbiamo fatto una cosa epica con un epic distruzione di barche Quindi Ogni cosa che vedo Quindi hashtag epic distruzione di vacche No, di barche, scusate Perché le vacche? Questa è una pecora E me la faccio laggiù Non so Che c'è sta? Oh, un creeper blu Oh, porca vacca Il creeper blu No, sono quelli che levano la magia Eccolo Oh Eccolo, mo fa il raggio e ci fa danni, eh Poco Fa poco danno Però fa Leva la magia Se c'è il mana te lo leva E chi ce l'ha? Oh, c'è uno zombie Eh, c'è sta un sacco di gentaccia qua Aiuto Aiuto Oh mio Dio C'è il mio di zombie Ucciso Ma che è? Eh, c'è l'armatura di Glouston, ragazzi Oh, c'è l'armatura di Pikachu Ah no, c'è l'elmo di Pikachu No, c'è C'è Oddio, quanti Oh Non so che moriremo Oh Oh Fingare in tettereggia Ma no Quanti siete? Fuga tattica Fuga patica Mentre lui se la prende con te Gli vengono dalle spalle No, così lo mandi a me Eh Fuga Oddio Creeper Creeper alle spalle Creeper alle spalle Creeper alle spalle Con le moda mago Zombie Tocca a scaro Zombie creeper Uh Uh Cazuzza, mori Oh, spada Mia Mia spada Mia spada Oh, mori Attento, attento Aiutatemi però No, te sei presa tu la spada No, non ce l'ho io la spada Ce l'hai due in forza No, non ce l'ho io la spada Io non ce l'ho più spazi Quindi non l'ho presa io Chi si è fregato la spada T'acqua per terra, mi sa No Ragazzi Non c'è vero qua Raga, raga Raga, raga Non c'è più l'inventario Esploso tutto Lol Quindi Come ti è esploso tutto? Io non c'ho più il libro neanche io Gli ho finito Yeah Poi li rifacciamo tutti La palla della palla io Morduk Un mini enderman Ok, hai piegato la spada Ok, almeno Oh, dov'è Ammazzato l'enderman Oh, oh Il mini era? Ok I genitori dove sono? Non ci sta Non sono spawnati Che culo No, buon male Comunque ragazzi Qua c'è una bozza d'acqua strana Tipo bianca Ah, sì Non è acqua È liquido Quello della arza magica Guarda Serve per fare il mana Non erro C'è una banana Pikachu Comunque Iniziamo a costruire Io ce l'ho Ce l'ho qualche cappello No Sì, conviene Prima che arrivano mostri Dove vi fate, raga? Ascoltate C'è uno zombie Voi aiuto Dov'è? No, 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 no Ma ti aiuto E me lo lancio addosso Non lo faccio apposto Ma che finta Pappellettera Pappellettera Allora Io prendo le uova Almeno Io Comincio a farmi qualche altro a tre So Ok Allora Me li rifaccio Perché l'ho persi tutti Giustamente Eh, ho sentito rumori di zombie Un'altra volta Tutti su de me E te l'ho tu scatole Ah Perché c'ha dei minerali di chi so Iron ore, copper Forse l'ha lasciato lo zombie che c'è L'armatura Erani mia Per fortuna si sono salvati Va Ragazzi ho trovato delle pecore Le posso Venire da sto lato della zona È già tutta avviata Dove? Qua dove sto io Mi vede sulla mappa? No Io vedo solo le nostre teste Dai seguite i singular Che m'ho visto Ma hai fatto a vedere là? Eh, perché siete newbie Cioè? Siete newbie? Eh, non ce l'ho la mappa così grossa E poi ti dico come si fa ad allargarla Com'era? Te lo dico Dimelo No Ragazzi prendete la lana che sta qua per terra Io non la posso raccogliere C'è l'inventario pieno Per lana Ok Che ne dici? Allora Pure qua Eh sì Qui, qui, qui Oh bella Questo è bello piatto Eh, ho detto Ho trovato la zona tutta piatta Oh Che ne dici? Vai Ok, questo albero non ci stanno le ragnatele Quindi niente Guarda Eh, il dan da qua, da qua, da qua Guarda, è meglio, è meglio, è meglio Sta spuntando il sole per fortuna E lì sta spuntando un creeper anche O dove? Eh, laggiù Visto Ok, ok Facciamoci una bella casetta al qua Guardate i begli alberelli che ci stanno È tutto molto bello, eh Ah, ah Oh Che cos'era? Un'esplosione Il dan è tutto bello Non lo fai esplodere Appunto Non fai esplodere Ma lo fai esplodere più là Lo fai Tanto è tappo qua Faccio esplodere più là Eh, se puoi mettere una cesta a terra Per favore Così mi libero un po' l'inventario Vado a prendere Eh, ce l'ho io La vale? Che vi serve una cesta? Mmh Ok Come si fa? Eh, grazie Vabbè, ne mettiamo un po' di più Che ci frega Metto la roba che ho trovato nella cesta Ok Magari vi può essere utile Insomma, manco le robe alcune Ah, sta Il dan è andato? Già scava questo Il dan è uno scavatore nato Mamma mia Poi, intanto Fate la casuccia Io la trovo con la casuccia Yeah Allora Ok, mi sono liberato all'inventario Adesso posso Anche fare qualcosa anch'io Che serve? Che serve? Non lo so Che serve? Serve Che dite? Loro ha un po' St'alberello Che è Beh, però è molto bello Io lo lascerei È bello È bello Qualcuno mette a cuocere Un po' di ferro Facciamo un secchio Iniziamo a fare qualcosa da mangiare Che dite? Perfetto Io da mangiare ce l'ho A che vi serve il secchio? Facciamo quella goblestone Cioè possiamo fare una fornace E come fa l'orto? Scusami Ah, è vero Vabbè, intanto abbiamo la ciccia Mangiamo quella, no? Ok Il dan, hai preso un po' di roccia Facciamo una fornace Ho già fatta Ok, perfetto C'è il carbone, però? Non lo so Vabbè, lo fai io con la legna Ci puoi mettere la legna Ok La ciccia di zombie Non ve la mangiate così, eh? No Ok, la facciamo L'ho fatto io L'ho fatto gli essiccatori L'ho fatto a cuocere la carne Tacchete E tacchete Appendiamo la ciccia Appendiamo la ciccia Oh, che carino Ho già messo a posto una cesta Qui ci stanno solamente semi, eh? Perfettico Mamma mia come siamo Abbiamo inizi a costruire la carne Qui minerali Eh, lo so, ma non è facile Tanto facciamo Un piccolo avamposto Oh, sembra tipo la braciolata Della domenica sera Guarda Ci stiamo ad anticipare La braciolata di Capodanno Yuppie Allora A me sto albero non mi piace Ok Ah, oh C'ha pure i due alberelli della Red Steined Quella della braccia Lo non voglio, lo non voglio E si lascia fare a me C'ha pure la lascia Lasci fare a me Vita Ok Parciciccia Me la frego io Ok, io vado a scavalchiare Uno Due E tre Cazzo stavo al buco Sono full Perfetto Allora, adesso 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 Ce la vedi un po' di carbon No, carbon Se pensare no Dobbiamo fare Il carbone Quello artigianale Aspetta Io ci ho messo la legna Per adesso Aspetta, aspetta Faccio una cosa Fai un pari Cerciual Cerciual No, sbagliato Sbagliato Porca troca Allora Io mi faccio Un coso così Me ne faccio un altro De legno Tanto per adesso bastano Ok Intanto mi guardo Le queste che abbiamo da fare Anzi Ci abbiamo La roba per fai bucca Mi sembra di sì Perché ho visto che C'avevamo delle Le ganne La pelle Non lo so se ce l'abbiamo Ah la pelle C'ha ragione E la carta ne ha La carta si fa La pelle c'è Dov'è? La pelle c'è La prima c'è Sì, sì Ah buono Ce ne abbiamo due Possiamo fare un libro Mi sa Vediamo un po' Però io non ci arrivo Qua sopra Per tagliare la legna Allora Carta Tata Questo rompe la legna Non picco Ferro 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 Ok Ferbone Eccolo quanto ferbone C'è qua Poi Carta Tre Faccio il cover E L'ultima pelle Ok Due libri Ho fatto un'altra Faccio un'altra Due quest book Così ce l'abbiamo Allora Fili Che vi serve Poi dopo prende Il resoconto Pure a voi Cioè Il ricavo Lo dovrete prendere Anche voi Ok Ho fatti Allora Chi è che mancava? Quintfer Tu ce l'hai? Sì c'è tutti i libri Io non li ho persi Eh sì Tieni Guardate che ho trovato Guardate che ho trovato Che hai trovato? Che hai trovato? Spugli di cibo Ah buoni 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 Appoggiali qua a fianco Dove? Adesso qua a fianco Basta Anche a fianco a sta roba Che abbiamo adesso Io ho trovato una zucca Non è un problema Dove vuoi? La rompo? Eh sì sì Rompila rompila Eh Il Dan tu ce l'hai il libro? No Lascialo là Sto giù Ok Devo lasciare la prima cesta Perfettico Allora Io intanto vedo Le prime quest da fare Che sicuramente saranno Anche abbastanza semplici Allora Prima quest da fare Eh Ok Ah la prima è già fatta In pratica No aspetta La prima Dovete scegliere Il reward Io prendo l'alberello Quello normale Che dobbiamo scegliere Scusami Allora vai sul libro Col destro Sì E vai Sulla tua sinistra Ci sta la prima cosa delle quest E si chiama Avul New World Sì Ok Ci spingi sopra E ti dice A destra Open Lo leggi Sì Ok ci spingi sopra E ti dice le quest che dobbiamo fare Sì Ok La prima È quella lì del libricino Yoga Cast Guided o Minecraft Quella in alto a sinistra Se tu ci vai sopra È già completata Dice 100% Perché in pratica Abbiamo fatto una fornace Della legna E il libro Ho capito E praticamente ci dice Che ci dà come ricompense Il quest delivery L'hopper Il sericidi coal E un alberello a scelta Tra quelli che abbiamo qua sotto Adesso ognuno di noi Può scegliere un alberello qualsiasi Tanto non cambiano Alla fine sono quelli Ho capito Quale scegliete voi Così noi scegliamo Uno di ogni tipo No io ho preso quelli normali Perché sinceramente è uguale Non mi interessa Al quello diverso Fate voi Allora Io prendo quello bianco Ok Io prendo Quello della giungla Me lo tengo da parte Perché può essere comodo Che faccio La cioccolata Perché si fa la cioccolata Ok Poi Quindi abbiamo 16 di carbone a capoccia Ragazzi Abbiamo carbone a volontà Buono a sapersi Ok Poi Vediamo un po' Se abbiamo altre quest Già finite La seconda Dovebbe essere Già finita Lo stesso Che praticamente Ci dice Se abbiamo l'hopper E abbiamo più legna Possiamo Appunto Climare E c'è da altra legna C'è da quattro dei legni Niente di eccezionale Questo quest delivery Intanto lo mettiamo qua Lo appoggio là dietro Perché tanto ce ne abbiamo Penso cinque Io la carne La metto insieme ai semi In modo che Quella cotta Dico eh Ok Io intanto Allora ci dice Ci serve Da fare Per la prossima quest Un iron chest Quindi ci serve Dell'iron ragazzi Assolutamente Ah Ce l'abbiamo Sì Ok Ce l'abbiamo Quattro Ok Allora Vedo dell'altro Iron qua Cos'ha Iron Quanto è Ok La miseria Il Danminatore Incallito C'ha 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 il pollice grigio Non vorrei Disturbarvi Ma Stai Stai facendo Notte Magari E noi ancora Non abbiamo fatto Quattro muri Sai che c'hai ragione Eh sì Lo so C'abbiamo la lana Porca miseria Ho letto solo L'ho presa L'ho presa Però non so Quanta L'ho presa Se vuoi vado a caccia di pecore Solo che tu inizi A costruire Quattro muri Ok Ma provo quattro Se so tre Non vanno bene Oppure tu vai a caccia di pecore Io faccio i muri Ok Allora Perché è meglio Perché tu non sai che vasce A costruire Io posso un hopper E metto a cuocere sto ferro Intanto che vado a caccia di Di animali Perché devo andare a cacciare animali Ah ok Ci serve una pecore Ci servono un po' di pecore Perché Ci abbiamo Ci abbiamo già L'alana Ci abbiamo quattro E ci fa molletto solo Ce ne servono cinque Dialetti Vabbè ci serve un po' Ci sono ragazzi No io ho un po' De lana Quanto ce n'hai? Eh quattro Quattro e quattro otto Tre sei nove No non ne famo manco tre Ne famo due C'è una mucca là però Eh le vede le mucche Voglio i pecore io Oh a fianco a casa C'abbiamo un nod Della Della towncraft Che abbiamo che è? Maiuto è così C'è GG Che cos'è Un coso della Che cos'è? Sono i nodi Quelli lì Da cui si ricavano Le magie Della towncraft Da cui si ricavano Gli elementi Quello lì Che avevamo Fatto nella sky Non so se tu ricordi Non mi ricordi Ok Bene Iniziamo bene Yeah Allora Forse riesco a fare Almeno due tre muri Una Due Tre Che Culo Cosa? Ho cascato di sotto Ho trovato Un dungeon C'era il petrolio Ma ho salvato il culo Ho cascato Non so da dubbi Hai detto dall'alto E sei cascato nel dungeon Quindi lo sai da dove sei cascato Sì Ma l'altezza Non so quant'è È altissimo Ah Beh di solito uno quando casca Non conta da quanto sei cascato Ragazzi se venite sopra Ci stanno i letti Cinque letti Cinque letti Non posso venire Sono bloccato Cinque sei belli Io sto ammazzando Uno zombie corazzato No no Sta laggando Lag Qualcuno sta esplorando qualcosa Dici che dormiamo Così non moriamo Oh c'è un zombie Che mi sta uccidendo No mi ha ucciso Sono morta Morta Oh c'è una testa Non mi scappo Dove è casa nostra Mi do persa Tiè Aiutatemi Non so manco dove stai Eh vedo Eh sì Non lo so anche io Eh sì Dippa Winfair Salvala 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 Forse so così No so così arrivata Non mi serve Non mi serve Non ti vede Non ti vede Eccola Ho visto Ho visto E ho visto Fare tipo Teletrasporto L'ho salvata Ragazzi guardate che bei letti Guarderebbe la fila Dormiamo veloci veloci C'è un cuore solo Tutti nel letto Tutti nel letto Ildan Ildan ci servi nel letto Hashtag Non lo so Hashtag Ildan Hashtag Ildan ci servi nel letto Hashtag Ildan ci servi nel letto Dai Sali Sapete che io sono mezzo Rattato Ildan Ildan Io intanto vi difendo dagli zombie Ammazza Morto secco Oh un pezzo d'armatura Grazie Io ho poggiuto la roba qua Poi vediamo che cos'è Ho le Aia Stavo canando Ho l'elmetto dell'os mio Di qua Ok mi metto alla fine Finfer viene a dormire a fianco a me Ildan muoviti Ildan banana Banana a dormire Alle Non voglio dormire Non c'ho sonno Muoviti Dai Ah Ah Zombie Zombie che ci vena mentre dormimo Dobbiamo dagli estalbero Se no gli pare il culo dal giorno Gli pare il culo dal giorno Chiara ho sentito Chiara Ah Ok Allora Facciamo l'altra quest Arriverà a tutti di nuovo Allora Ci serve una chest Quindi devo fare una chest Ho sentito un enderman trasportarsi E ciò mi fa paura E poi ci mettiamo del ferro intorno Del bellissimo forro E facciamo un iron chest Eccola qua Tac Allora Vediamo un po' se ha funzionato Ci dice che dobbiamo fare qualcos'altro Vediamo un po' No Abbiamo fatto tutto Perfetto Perfetto Possiamo prenderla La faccio con sta legna blu Che facciamo Nove coal O tre C'è un shoal Ho detto al contrario Coal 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 È molto meglio Ok Coal O Attenzione C'è qualcosa Comunque vi piace questa legna per fare casa Ce n'abbiamo un po' di più rispetto alle altre Quella della witchwood Poi la devi andare cura se non basta Che ci metto? Sono qua gli alberi Ah stanno qua dietro? Ok Iniziate a costruirla dai Ah si lo vuole fare di pietra Aiaiaiai mi fa male un dito Faccio prima Allora io intanto vedo altra roba che si può fare Ok c'è un altro oggettino Che si può fare che ci dà il mirror Che dovrebbe essere una specie di vetro Che non so a cosa serva Poi vediamo E intanto facciamola questa Dobbiamo fare un pocket crafting table Che sarebbe Dimmi E' quasi ora No no mi stavo divertendo Vabbè allora faccio sto crafting al volo Come si fa? Se non lo sei tu Pocket Eccolo qua Perfetto E' di una felicità immensa Quindi lo posso fare tranquillamente Una crafting E una stecchetta E fate la crafting portatile Ragazzi Guardate Tiè Eh si Guarda la crafting portatile C'è la crafting portatile In pratica vi fa diventare la prima parte dell'inventario Una crafting 369 A destra E' finissimo Ok Funziona? Va serio? Si Intanto io prendo la questa Poi prendetela pure voi Climed E mi ha dato un vetro Che non so cosa faccio Eccolo Della factorization Poi vedremo cosa fa Però è un pannello solare Probabilmente riflette il sole in qualche maniera E lo fa rimbalzare secondo me Poi vediamo con la factorization Va bene ragazzi Questa era la puntata di oggi Della E i febbag rabbit Ancora riesco a dirlo bene E ragazzi Allora Voi avete sicuramente notato Che nel vecchio video C'era un piccolo hashtag Un'immaginina Che praticamente appariva Con Diciamo Il fumetto Con una parola Specifica Il primo che qua sotto ai commenti Metterà Quella parola specifica Quindi che la scriverà Al volo Il primo che vedrà il video Quindi Avrà la possibilità di avere La sua prima testa All'interno della nostra serie Ragazzi Yeah Yeah Tappeggiare Tappeggiare le teste Eh si Prima faremo la Prima la metteremo randomici Perché giustamente la casa Non ce l'abbiamo Poi facciamo una bella stanzetta Tutta per le teste Ok Quindi ragazzi Commentate E andate a vedere il video precedente Ciao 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 Ciao